E toe faatalofa atu ia le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou ia te oe Samoa, po o fea lava o le lalolagi nei o lo o e mafuta ia ma maua ai le tautua faifaipea a lau siufofoga o le taeao fou. Ou te faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo o le tatou Matai Sili. E i ai le talitonuga o lo o taufai mua'i tutusa i tatou, o lo o faapena foi afai o lena o lo o sologa lelei le soifua ma le ola, ia e faapena foi ia lenei itulagi o lo o faapea ona tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu, ia e le auaunaga foi a lau siufofoga o le taeao fou i lalo o le lana polokalame masani a ua taua o le lupe faalele. Ia, o le aso Lulu lenei, le ogatotonu o le vaiaso. Ia, i matou lea i nei i Kalifonia, ou te manatu o lena ua aso tofi. Nisi vaega o nisi tafa o le lalolagi, ia o lo o faapea ona e maua mai ai le tautua a le tatou auaunaga i aso taitasi o le vaiaso. Ua mavae atu le aso ananafi ma nisi foi o fuafuaga ma lavasiga a le tagata lava ia, i le foi ua taitai mai lou soifua ma lou ola ma i tatou uma, aulia ma le manuia ia lenei foi aso o le aso Lulu. Ia, e leai se tatou Malo o lenei foi aso, a o le tautua faifaipea a le siufofoga o le taeao fou, ina ia taumafai lava e logo puialiia ia le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i so o se tafa, i so o se vaega o lenei lalolagi, po o fea lava o lo o mafai ona maua mai ai le tautua ma le auaunaga faifaipea a le tatou polokalame. Ia, o ou paia ma ou sa Samoa e le toe tau faailoina. O ou paia e afua mai lava i le motu sa i Manua, ia, i le tai samasama o le Tuimanua, ia, seia paia lava Fili ma Puletuu. Ia, o le mea na tauilo ai Malo, ia, po o le tai ulaula o le tamaitai o Nafanua. O ou sa ma ia ma ou paia Samoa, mai ia i le vavau e oo i le faavavau, leai se poto, e leai se vave, leai foi se atoatoa seiloa e mafai ai ona ia toe suia mea ua uma ona faataotooto, ave i ai le atoatoa o outou tuaa ma ni o tatou matua ua tofafa mai tiasa. Leai la se isi o tatou e toe anaana i mea ia. O mea paia ia i le vaai faale-tagata Samoa moni, latou te silasila ma totoa uma ona faataoto i faavae o lo tatou atunuu, ia, mai outou tuaa ma ni o tatou matua, ia ua fai i lagi le folauga ua i latou uma ona faataatiaina le mausali, ioe, o ou paia, o ou sa ma ou faiga. Mea foi lea e le soona faateleai i ai ma faatelevave i ai ia se mafaufauga o se tasi, ia, ina ne i taumafai se tagata e suia ia paia ma ia mamalu, mea ua fao i ai aao o mafaufauga o nai outou tuaa ma ni o tatou matua, ia ua le o toe saofai mai, ua tausaga, ua tai fia selau tausaga o i latou na latou amatamea, ma o latou faataatia ma vaevae upu o Samoa, ia, ma lea ua tatou taua, ia, o ou paia Samoa, e aofia ai mai ai le motu i Sasae, ia seia paia le siufanua i le motu i Sisifo. O le tatou vaaiga lautele lea Samoa, ia ou te toe faatalofa atu ai ia te oe i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga faifaipea lau siufofoga o le taeao fou. E lelei mea uma ua i ai Iesu, a faatasi mai ia ou te filemu. So se galuega pule lou matai, ou te loto atu filifili mai. Sasae, Sisifo, Toga po Matu, Waiasi Lafia po le fea itu. Pule mai o lou matai o te whaia pea, o lou finagalo o lou loto lea. Moni e tutupu o mea e tigai, o le mau a Paulo fai mai e mafai. Mea uma lava pe atu mai pea, o le mana o Iesu e moni lea. Sasae, Sisifo, Toga po Matu, Waiasi Lafia po le fea itu. Pule mai lou matai o te whaia pea, o lou finagalo o lou loto lea. Ioe e lelei mea uma ua ia te oe Iesu. Faafetai i lou alofa, faafetai i lou agalelei, ua toe aumaia foi ma taitai mai lo matou ola i lenei vaega o le aso Lulu. Ua mavae atu le aso ananafi, ia ma lo matou ola, matou i ai i lenei aso fou, e ui ona o lea ua tulalata i le goto atu o le la, ia a matou te manino lava o le aso e fou e ese mai le aso ananafi. Faafetai i lau taitaiga, i lau leoleoga, o lau puipuiga i lo matou ola, ua mafua ai ona tatou toe feiloai i lenei aso, a o tumau pea le alofa silisili ese o oe lo matou Atua. Faafetai i mea e tele ua e faia mo i matou i lau faatonutonu folau ua toe o se ana ia ona feagai lea o lenei atunuu ma tuuaga a fanau, malologa ma faauuga. Ia, e faapena foi le ola faifaipea i aso uma, o le soifua tului i le tino, le ola i le mafaufau sili i le agaga, o lo o faatumauina pea e oe lo matou Atua. Faafetai mo lenei aso, faafetai le ola ma le malosi, faafetai maua tala ia le usugafono a lau Ekalesia, ia ua amata ona agai atu, maea nisi o faigalotu, maea ia ma faagasolo mo le isi 2 vaiaso. E i ai le talitonuga Tama e, matou te vivii faiae lava, faafetaia lau afio i lau pule faasoa. O le tatalo, ia Agaga sae, o le Agaga Paia, o le matou fesoasoani siliafia maia, tautoaluaina se galuega o le a faia, a o se matou tautua i o matou tagata, faaatoatoa e oe le vaivai ma le le atoatoa o lau auauna. Ia, uiina maia lou Agaga Paia, tatou lua seia oo foi i toe minute ma toe itula, ae tumau atu le viiga o lau afio ia te oe. Ui magalo mea uma i lou suafa Iesu, faamagalo i o matou sese ma faaletonu, o oe e magalo ai i matou. Iesu ua ole ma valaau ai. Amene. E lelei mea uma ua i ai Iesu. Lona uiga, so o se mea e i ai Iesu e lelei. A tuu foi la i se isi upu, o lona uiga la, e le i ai loa Iesu i mea tatou te i ai, po o ni mea tatou te faia, o lona uiga e le lelei pe a fua i upu ia. Faatoa lelei lava mea pe a i ai Iesu, ae a leai loa, lea la e fai mai, e le lelei. E le o fai mai e i le pese e le lelei pe a le i ai Iesu. A o le opposite o le lelei o mea uma pe a i ai Iesu. O le leai o se mea, o le le lelei o mea tatou te faia pe a le i ai Iesu. Which is very true. Sa lelei. O lona tusi faitau e maua mai le galuega, galuega e 9. Tasi e kisi o le 9. I tasi e kisi o le 9. A o lona fuaiupu e 8. A o le upu, o le upu lea mai i le pese, o la i luga atu, pe uma le fuaiupu e 4, e lena i ai, a o le fuaiupu e 8 le faamamafa mai o le galuega o le tusi na tusia e le susuga i le alii fomai ia Luka, tusi la galuega. Lea la e na te aumaia, fai mai le tala le aumai le pese, le Alii e, se a se mea e te finagalo i ai ou te faia. Ae fai mai le fuaiupu e 8, lea la ou faitauina atu le Tusi Paia, i le fuaiupu, i le mataupu e 9 a o lona fuaiupu e 8. Ua tu i luga Saulo nai le eleele, ua pupula ona mata, a ua le iloa se tasi. Ua fetagofi i latou i ona lima, ua taitai ia te ia i Tamaseko. Ia, na, o le a? O le tofia o Saulo e fai ma aposetolo. O Saulo a o le avea ma tagata kerisiano. Pei o i le amataga foi o le amataga o le ulu o le lotu uluai lotu kerisiano foi i le valaauina o le afioga ia po o le susuga ia Paulo. Le ala i Tamaseko, ia e leai lava se isi o tatou e le o toe manino i lea vaega. A o le pei o le a se mea e te finagalo ou te faia. Pei o lea aumai faafesili ia ma le auga o le tusi lea. O le a la se isi mea? O le a mea na ala ai na fai mai le tala Saulo, Saulo e, o le a le mea ua e saua mai ai ia te au? O ai lea? O upu ia Iesu. O Iesu na fai atu, Saulo, aisea? Ae o lea alu atu Saulo e alu atu foi i lana galuega masani. O le alu e prosecute ia tagata kerisiano, e alu e saisai mai tagata kerisiano. Ae feiloai ai loa ma Iesu i le ala i Tamaseko. Fai atu loa Iesu, aisea ua e agaleaga mai ia te au? Le a ea le mea ua e... Pei ona ou fai atu soo e masani ona ou talanoa i mea ia, o le mea o le malosi faaaoga tatau. Ioe, pese lea, fai mai la le tala a le pese, e lelei mea uma ina ua i ai Iesu. O le faamanatu o le pese ia oe ma au, ma i tatou uma, ia faaaoga tatau lou soifua ma lou ola. A o tatou ia tatou le ola ma le taimi, faaaoga tatau ia e fai ai mea tau Iesu, mea tau le Atua. Ioe. Aua le faaaogaseseina. Ua tusa lava foi ia po o a tofiga, e le tulia na o ni galuega faalelotu. O a mea uma, o lau galuega na e te galue ai i le taimi lenei, o le feau faa-Iesu, faamaoni. E lelei mea uma ina ua e faamaoni i lau galuega. Ua tasi lava lena mea. Tasi lava lena mea faigata na maua. Fai mai le tala a le isi alii na fai, le isi tala a le isi faifeau na fai i le isi alii o lana aulotu. Vaai. A taoni ta te savavali faataamilo i le tatou nuu, e le umi lava ta o atu i i ae ta feiloai ma le tagata sili na poto atamai. Ioe. E ta te pai i le isi pitonuu po o toafia, po o toeitiiti lata i le toafia sefulu tagata atamamai o le tatou nuu tatou te feiloai. Ae tau le ta savaliga i le isi pito, tau i le isi pito, ta te le feiloai i se tagata faamaoni. Faigata na saili tagata faamaoni, ae faigofie na saili le tagata poto. Mea la lena o lea e taumafai le Iesu e faaaoga i ai le malosi o Paulo. Le laulauā malosi, lototoa, lototele, e le fefe se tagata. Ioe. Faaaogatatau lou malosi Saulo, sui ma lou igoa ia Paulo. Lona uiga, o oe o le tagata o le feau o le talalelei. Ia, amataga lena o le tatou polokalame o lenei aso Samoa, e lelei mea uma ina ua i ai Iesu. O le taua o lenei aso, na ou matamata atu o lo o faagasolo na fai ananei le na ou vaai ananei o fai si malolosi o upu o le lauga a le afioga i le Palemia. Ae mo au lava ia, talafeagai i le pei uma o le faatinoina o promotions a le Ofisa o Malu o le Malo, Leoleo. Lea na fai mai lana fautuaga ananafi, na ave le fautuaga a le afioga i le Palemia. Tusa e lua fautuaga tetele na ave ananafi ina ua maua se taimi o le afioga i le Palemia ma le au tusitala. Lea la na faamanino i le fautuaga muamua na ave, na ave ia Leiataua le Sa Samuelu Afamasaga e tautuana ia le ia i latou lea o le a filifilia i faamanuiaga ia. Lea la ua atu lea faia nei. Na uma loa le tala a ia na ia direct ina le faamoemoe, tuu loa le avanoa i le afioga i le Palemia. Ia, na fai lava si mafamafa o le sausau o le Palemia i le faatauaina o tiute ma faiva o i latou ua taua o malu o le Malo. Ia faia ma le tonu, faia ma le sao, faia ma le ioe. Ia, ua vaai atu lava i le pito i luma le aualii na saofafai, ia na o le punanou lava. Ioe, aisea? Faitaufia ma fia leoleo ia na i totonu o le saofaiga lea, matuai taia lava i le saunoaga a le afioga i le Palemia. I lau lea matau atu. Ioe, aisea? O le saunoaga tuusao. Le gata la o le talanoa o ia o le taitai o le Malo, a o le Minisita, o le Minisita o Leoleo. Na maea lea le taimi o le Palemia, ia o lea na tatou faitau atu, laina mai toeitiiti 10 le row, ma Tusi Paia, ia o le mea lea na tatou vaai. Ia fesoasoani mai, o le isi lima i luga o le Tusi Paia, o le isi lima i luga faapea. Alu alu le faatautoga o au, pai ma lafai. Faapea, faapea, faapea. Ia fesoasoani mai le Atua ia te au. Upu o le tautoga. Oath. The oath. O le a le mea lea tou te vaai ai? Ua pei lava lenei faatautoga, pei e faataaloga i vai. Ioe, pei e faataaloga i vai. Pe a fua i le a? Pe a fua i galuega a alii leoleo ma le faamasinoga na se i mavae atu nei, le toaono against the police department. Lea na fai ai le tagi a le alii lea na e le gata ina faatonu ai le alii o Logo i Tino Filipo, Leiataua, ioe, Logo i Tino Filipo, le gata ina ia faatonua leoleo e fai suesuega, toe fai lana tagi, ae toe saofai as a witness. Ioe, tolu mea tetele e fai. There's a conflict of interest. Lea na tautino e le tatau, e le tatau ona fai. A o le faatautoga lea. Na go through uma le faatautoga lea. Lea na maimoa uma i ai Samoa nei. O le isi mea taua o le mea lea le fautuaga, lea ua le gata ina fautua ia le afioga i le Palemia po o le afioga i le Komesina o Leoleo, leaga o mea tonu ia patino le i le foi le alii Minisita, sorry, o le Minisita o Leoleo. O lea la na manino, fai mai le afioga i le Minisita o Leoleo po o le afioga i le Palemia, ua uma foi ona ou fautuaina E le gata ina fautuaina, tautuana ma lau afioga i latou ia ave tonu le promotion faamanuiaga i le tagata e tatau ma talafeagai. Aisea? Ua ilo vea ia Samoa i lea, i le mea lava lea mea tau o le fai ma se tau ane ai. O le fai i luga o masaniga, i luga o faigauo, i luga o... Ioe, e le o toe lilo lava se mea. O le faitau o le afioga i le alii Palemia po o le alii Minisita o Leoleo, tautuana ma lau afioga i le alii Minisita Lagolago, po o le Minisita le tumau, I mean po o le Komesina, sorry to say tala, Komesina o Leoleo le tumau, tautuana, tautuana, lea la na faatino nei, lea ua tatou vaai i ai. Tele le au ofu papae, tele le au fai fusipau, ioe, promote. A lea tatou te vaai ai i luga o upega tafailagi, e tele i latou e le o fiafia i isi tagata ia ua promote. Ioe, o le isi alii na e aumai e na e avatu ai pei o na e i ai le na e promote i luga i le ofu paepae. O le tagata na na faia le molimau, le case lea na uma atu nei. Lea lava na aumai i ai le faaiuga a le alii tamaitai faamasino. Vaai po o le a se faiga e fai i tagata molimau pepelo ia. E i ai a lea lava la ua vaai atu. Te le o po o faataunuu pea o le tagata e suafa ia Elia something. Iakopo, oi, ia, o e fatu foi leaga o isi a tagata la i totonu o le ofisa o leoleo, o lea latou te aumaia i fafo ia information nei. E moi lava la e le i faamaonia ma le a, ae le mafai ona sese. Ioe. O le ala fua foi lena o le apoapoai o le afioga i le alii Minisita i lana Komesina, ave le faamanuiaga. Faamanuiaga means, meaning o le promotion. Ioe. Ia ave le promotion i tagata e tatau ma talafeagai i ai. O le isi vaega taua o le tala lea, tou silasila la tatou Samoa i le tele o le galuega a le Minisita ma lana Komesina, galulue faatasi. E i ai le there's a possibility e mafai ai ona faia e le Komesina ia lana faaiuga e filifili ai ia se komiti faafoe, po o le a lava, ni vaega o ni leoleo, peitai. O i la lea ua manino ai, manatua foi le tala a le Minisita talu ai. O tou silafia foi ia le molimau o le alii o Faualo, Harry Schuster. Lea na fesili atu i ai e fai mai le tala a Faualo, e leai se aia a le Minisita. Ua tatou vaai la tatou Samoa i le eseesega o mea. Lea ua alu le Komesina tofi. So, e i ai foi la le mafai ona fai e le Komesina le mea lena. Peitai, e sili atu la le malosiaga o le Minisita na te toe fautuaina ai le Komesina. Komesina, hold on. Toe faasafua, toe ave i tua, toe faapafala. Toe faapafala si au komiti na sa ua uma ona tofi. Ma i le malosiaga lea, leaga e i ai lava le upu faapalagi foi lele e tau e tatou o le mea o le a. Ne masani ai lenei atunuu o le chain of commands. O lona uiga e a? E le mafai ona faafasitepu faapena mea, e i ai le Minisita. O le Minisita i luga atu o le Minisita o le Palemia. O le Minisita i lalo ifo o le Minisita o le sui, o le Minisita Lagolago. Lalo ifo o le Minisita Lagolago, ia, e i ai le e i ai le e i ai le Komesina. E manino ala o mea. A faapea la e le malamalama tatou i le mea e tau o le chain of commands. Te le iloa la pe faafefea ona ua fesili foi le mafaufau, po o fea mea na sau ai Faualo, Harry Schuster, ma lona finagalo lena. Ia, la e aumai i luga o lona malamalamaaga faaloia, aua foi sa fai ma loia, fai ma faamasino. Peitai, po o le a le maualuga o le soifua aoaoina, e faamatala mai e le sese o ana faaiuga fai, le pepelo o faaiuga. le faaituau o manatu ma lagona. Leaga a atamai la tagata ma maualuga ia, e tatau la ona vaavaai i le mea lea ou te fai atu ai. E le, e mea lena e ala ai ona faafasitepu faiga o tulaga o mea. A sasi i lalo, e fesili i luga. A fesili atu i luga e le fetaui, e i ai le isi tagata i luga atu. Chain of commands. E faapena le faiga o le, o le savaliga o tagata galulue. E le iloa la po o le a le tau e tau e tatou i Samoa le mea lena. But o i nei i Amerika lea ou te talanoa atu i le mea lena. Ae le faapea la na o Amerika, e laugatasia uma lava le lalolagi i mea o tagata faigaluega. Ioe, le, le faatulagaina o tagata galulue. Ioe. E le, a faale, o a, a i ai la se mea e gata ai le iloa o le Komesina, o ai e alu i ai? O ai e alu i ai le Komesina? Ia na outou iloa lea tatou Samoa, o silasila la tatou i le lapelapea na lapelapea ai le vaitaimi o le taitaiga a Fiame ma lana toaono lea. O fea ni mea o le Minisita o Leoleo ae na te le aiaina ia le, ia lea la ua sau le afioga i le Palemia. O le a le tala lea na fai mai? Ua uma ona, manaia le upu, na faaaoga mai e le afioga i le Palemia i le tulaga, in a very polite, respectful way. Ioe, na ou talosagaina. A o le mea sao lava ia, na ou faatonuina. Na ou faatonuina le afioga i le Komesina. But o upu, o le faaaogaina o le va fealoai e ala ai ona fai mai, na ou talosagaina. Ua uma ona ou... E le se mea koe a tau te olo i le reality o mo mea o galuega. Ia leaga lea ou te talanoa atu au i le fuaitu o le Malo lenei ou te nofo ai. E le tau i ai se mea o se tau faaaloalo e alu atu faapea mea le a mea. Leai. E alu atu lava i luga o le demand le feau e avatu. E sao lau tala lea e fai atu. E le avatua i se mea tau o se talosaga, e avatu e faatonu. E avatu le faatonuga. Leaga ina foi e fesasiai ai ia mea o va o ta te avatu i lota faaaloalo le tagata i lalo ifo ka ita. Ioe. Ae faasagasaga mai ai pei tau faapena. Ae le mea lena e taua ai foi nei atunuu tetele i mea ia, mea ia tau va tagata galulue. E leai ia se faamolemole. E leai se, na o le sasi lava, either you do it or you out. Ioe. So, o le mea lena e i ai le talitonuga o le tatou polokalame. Faafetai i le Afioga i le Palemia, but o lea lava e tau aumai e le Palemia lona uiga faaaloalo i tagata nei. E aoga foi le faafogafoga mai o le Palemia. Tatou te oo loa i mea o le va o galuega, aemaise lava galuega ia faale-Malo. O lea e leai se please. O le a le mea ua faaletonu i le mea lea a tatou? Manaia ia o le tone a le alii Palemia na ou faalogo atu nei i le mea leoleo ia na faia nei. Matuai tuusao the tone o le leo, o upu, o tala. O le ituaiga mea na e fai. Ou te le i faalogo faatasi i le Minisita o Leoleo talu ai. Ia ou fai atu i le epa, na o le uu lava le pule o leoleo. Ou te le vaai o fai sana, ou te faaigoa e au ia o se motivation speech. Not only to deliver the message and to motivate everyone. Ioe. All the officers, they heard him directive le speech. Straight to the point. Na ua vaku, ua kili vaku le message. So ia te au a ia, ia la, e leaga a saunoa mai le afioga i le Palemia, ia pei e i ai ona lagona faaaloalo na. Ua na ou talosagaina ia le alii lagolago. Ua uma ona ou fai talosaga. E a, muamua, vaai tagata na e promote taeao. Lenei la, vaai pe talafeagai, vaai pe talafeagai le promotion na ave i ai tagata lea. Toe ave le fautuaga lona lua, toe faapafala lau komiti na ua uma. Ioe. Ma a o le faatonuga, ia aua, aua ne i nofo ai se isi o i latou na aafia i suesuega o le case lea na uma atu. Le muamua na. Lona lua, e tatau ona saofai ai ma le a? Ma le Loia Sili i le saofaiga a le Komiti. Silasila la tatou Samoa. Lona tolu, e i ai ma le sui o leoleo mai le Malo Niu Sila. One of them, one of those five policemen from New Zealand supposed to sit in that committee. Manino. Lea foi la na faamanino e le Afioga i le Palemia ananafi i lana tala feaveai aemaise lava ia leitio ia e lagolagoina e Tuilaepa ma le lea e omai fai mai o le tusi tali mai leoleo. Ioe. E ese lava le tali mai a leoleo e faanofogofie ai outou ia tou te loto leaga ma tou tusi foi i leoleo. Lea ua faamatala, e le sili ae le tou tala nai lo le tala a le Taitai o le Malo. O ai na avea le tusi i Niu Sila? O le Afioga i le Alii Palemia. O le Afioga i le Alii Palemia na talosaga i leoleo i le Komesina o le Malo o Niu Sila e moomia ni leoleo se lima, pe e te le iloa pe na tuu i ai se number, e omai e tofu e fesoasoani i le atinaeina o le Department a Samoa, including le case lea. Ah, lea na tautino. Ia, a mea foi la se i toe tusi le aualii ia se i toe tusi i Niu Sila e toe faasao mai le mea lea pea. Kau se i toe tusi le vaega. Ae o le taua Samoa o le mea lea e avatu e le tatou polokalame, o le tuusao mai e le Afioga i le Alii Palemia. E le i taua e le Afioga i le Alii Palemia po o le Afioga i le Alii Komesina, a le Alii Minisita, ni lape na lapelapea ai le Minisita o Leoleo talu ai. Na te le i taua. Not even a word. Na te le i taua. But ua lava lana faatonuga ua ave i lana Komesina e tau mai ai ia te au ma oe ma tatou uma Samoa, o le matuai sese ma pepelo le tala a le alii Minisita o Leoleo talu ai, Faualo Larry, Harry Schuster. Ua pelogia e Faualo Samoa. O le a le tala a Faualo na fai? Na te le aiaina galuega a leoleo. Na te le aiaina galuega a le Komesina. O le mea e patino le Komesina, a le a le uiga o le Minisita? Le a la le uiga o le hierarchy, le faatulagaina, mea ia o tatou tilotilo i ai. Ia po o le mea lea ou te fai atu ai, le mea tau o le chain of commands. Ioe. O le a le faafefea ona faatulaga mea ia? O lona uiga na alu atu a le Minisita e faapepepepe faapea with nothing to do i le Komesina ma le leoleo. Ua tatou silasila la tatou Samoa i ai. Ia lea la ua faasao i le Afioga i le Alii Palemia ma le Alii Minisita, na te le i faasaoa faapea a mea sese i le Minisita talu ai. A ua lava lona fautuaina o le Komesina, toe faapafala lau komiti lea na tofi. Toe tuu ae se i toe filitagaga. Ua ala. Ua ala Samoa le sao o le tala lea e fai atu. Le uiga o le tala a faapafala ua fai atu toe, ioe, faaleaogaina. Ioe, toe reconsider ia lau, ioe, po o le a le mea e fai ai, aua le faaaogaina. Ae toe a, toe filitagaga. Toe saili le tai se tautai. Ioe. Toe saili nisi e le i aafia muamua i suesuega pepelo ia na fai talu ai. Tou silafia la tatou Samoa. E matautia. E le se tamai matautia, o le matua matautia lava. Ia lea ua talia. Lea la se i o tatou silasila ma le mea la ua momono mai i o le saofai ai o le Loia Sili a le atunuu. Saofai ai ma le tamaitai loi lea pese ai ia Tuilaepa, Limoni ma latou. I le tatau ona, ioe, e vevesi ma le conflict of interest i le saofai fai mai le latou tala o le loia a le Afioga i le Alii Palemia ma le FAST. E leai se mea faapena. O loia, o loia. E mafai foi ona sau le tagata i le HRPP, hire le loia, le loia sili e fai ma ana loia. Leai, e le se mea faapena. Ia la sau nei la ia Tuilaepa ma omai, ae se i vaai i le tamaitai o le au Betham, Ma River, Betham, lea na, o le sister in law o le atalii o Tuilaepa. Ae na tofi, ioe, mo iini lava le toeaina ma tofi. Ae lea na te iloa lelei lava, o le sister in law o lona atalii. Ia se i silasila la tatou i ai. O le uso matua o le toalua o lona atalii. Ma River Betham. A o i leai ma se sootaga, nothing, no blood connection between Laauli and Malietoa, ia, ma le afioga ia Mauga, Princess Chang. No blood connection. But, o Tuilaepa, e moi e le o se blood connection, but through marriage. That's the connection. Through marriage. E sa. Ia pe o lou koe kalakala mea ia, ona o le faatonuga. O au a ia, e faafetai i le afioga i le alii Palemia, o lona faaaogaina o le a respectful language e deliver ai lana, na ia faaaogaina le upu na ia talosagaina. E tau te oo loa i mo le mea o le galuega i le galuega ma totonu o lio faale-galuega, e le faaaogaina le please, e le faaaogaina se faamolemole. Moi lava lau tala. Ia leaga o lea la ou te talanoa atu ia au i Amerika, i le taimi foi o ou galue au ia, na ou luga o le supervision i totonu o le galuega for many years. Na ou oo i tulaga uma, ioe, na ou oo le foreman, general foreman, supervisor, ioe, e te supervisor loa lona uiga ua e salary e ke le koe pay hourly. Na ou oo foi la le not only general foreman, superintendent. Ioe. Le la ke malamalama i le mea lea ou te fai atu ai. A ou faaletonu la lau, a faaletonu me as a foreman, e le sau superintendent sau ia te au. No. O lau general foreman e sau ia te au. E faatonu au o general ae le i oo i luga le. Faapena uiga o mea ia tau galuega. Faapena foi la, a faaletonu i, e le oso atu le Komesina, oso i luga i le foi, i le Ao o le Malo. Ioe. Ae oso i fea? E oso i lana Minista. Then the Minister i le Palemia. Faapena le faagasologa o mea. E ai foi la, ae ke faafetai lava i le faaaloalo o le alii Palemia. A o le mea sao o le fai Palemia, Komesina, o le a le mea lea e tupu i le mea lea? O le a le mea ua le saofai ai i i le tamaitai Palemia? Ia vaai oe, toe cancel lau komiti na fai. Leaga o upu ia, o mea ia e tatau ona alu ai le va o le faigaluega. E tau le fai atu se faamolemole. Moi lava le tala lea e fai atu. Ioe. Leaga aisea, e tau te oo loa leaga, ia leaga ai o le tatou faa-Samoa e faapena. E tau omai loa i atunuu nei i fafo, a e iloa e sese, e oo atu loa lou pule ia te oe, na e iloa loa laia lea, le mea e te lua feiloai. Ioe. E le faatonua oe i se kua faapea faamolemole a mea e ama. Ioe. E faafetai leaga o lea e aumai i le tulaga faafaaaloalo e le Afioga i le alii Palemia. A o le mea lea ua tau mai Samoa, ua sese lava le mea faualo lea na fai. Lea la ua tatou iloa ai, na matua faatogafiti e le aualii ia na fai le Malo talu ai. Ioe. Ina ua i ai le connection lea o le HRPP ia ma le toaono lea, ma le tamaitai sa fai ma Palemia o le atunuu. Tasi lena mea taua o le fonotaga ananafi, ou te fia talanoa Samoa i le i uiga faaalia o le media. O toe matamata le ananafi. It's very unprofessional. Te le iloa pe na aooga aoaoina lelei le media a le tatou atunuu. E te le maua i se New Zealand media, New Zealand media, leaga foi e fou le mea lea. E faatoa fou le mea lea o le o atu o le media e fai ia mea tau o press conferences. E fou ia Samoa ina ua tulai mai le FAST. O le mea sa i ai, na o Tuilaepa ma lana taimi ma le Palemia. E tasi lava se fai news e faafesagai foi lele. Ae le i maua le ituaiga mea foi lele o le o atu o news mai kamupani eseese e fai se conference, e fai se mea tau o se faapena. E fou le mea lea. Tusa o lea ua adopt e Samoa, faiga ia atunuu i fafo. O le o atu o medias mai kamupani eseese e feagai, e faatoa fou lava faatoa maua i le, na ua tulai mai le FAST. I le taimi o Tuilaepa, na o ia, na o ia e faia, ia a le saofai mai ai Lance Paul. Pau lava lena, e le nonofo atu ni tagata se toatele. Ioe. A o le mea lea na ou vaaia ananafi, e le faatoa ou vaai foi le ananafi. O ananafi la, e ese le mataga o le mea na ou vaai i ai. O fale Samoa koe tilotilo le press conference lea na fai ananafi. Aka, very ugly. Ugly, uglier, ugliest. Mataga sole. Na pai atu loa ku ai loa foi le aualii ia le au cameraman ia e le i ready ia latou, e le i aooga le latou media. Ioe. Aua le tuu i ai le camera. Mataga i le vaavaai atu. Se leaga foi o lea ua i fafo tagata o le atunuu. Ua aoaoina tagata o Samoa i mea ia e nonofo ai. E le faapea le ituaiga mili i lenei atunuu. E le faapea. Ioe. Tuu atu loa le camera i le isi tamaitai lena sa fai lana, e le o Lagi, e le o le tamaitai o le foi, o le TV1. E le o le tamaitai lena, le Fanene, e le o lena, e le o Lagi foi. A o le tamaitai le pei e tele lona ua, le te vatu pei o le NUS, o le tamaitai o le sui mai le NUS. E le gata o le ata foi lele pei e aami. Ae ata ai ma le isi o gafafie la i autafa. Pei e aamu foi lele le ata. Ae talofa e, ai au matau mai i le afioga i le alii Palemia. Ko e foi le, o le isi la o ngā laau ngai sa autafa. E le ai sana, e le faia sana fesili. E pei e ata pei talie ina ua voice e le tamaitai lea. Le mea po o toe i ai foi la ni mea o ni, ni mea o le suega, le cases foi ia, i raids foi ia a leoleo e alu. Pei e talie ai le auvaega i le mea lena. Ai ua faapea, a fea foi tatou raids na fai mai nei, fai mai nei foi. Lau lea read. That's how I read it. Pei o fea foi le mea na vevesi ai lea raid, ma lea raid, ma lea raid. Pei ua le uiga na pei o talie ai lou tamaitai ia. E kau akaaka mai ma le isi au tama le i tua foi lea. Tau fautuaina foi le au camera, le au camera people ia. Ai loa e, leaga aisea, e pau le mea lea ua faamatala mai ai i fafo nei, e le i aooga sole tatou media. Mo ia le tala. Te le iloa pe na aooga, leaga o mea uma ia, sole o faleaoga. O lau saofai i totonu, lea foi na avatu e nisi o le mea o le laei. Ioe. Tou silasila mai. This is my 9th year i lau tautua ma lau polokalame. This is how I started. O le dress code. A tilotilo uma i mea ia nei. O i na amata le ituaiga dress code lea. Si fofoga o le taeao fou. O e fesili. Ioe. Mea nā lei au talanoa i le mea tau dress code. Leaga na amata o i polokalame lea ou te talanoa atu ai, o i na amata le ituaiga dress code lea. Aisea, this is American style. Ioe. Pe te fai news i luga o taaloga po o le a lava ituaiga, e le mafai na e alu na o se ofu, e tatau ana i ai le ofu i tua e kava ai. Ioe. E iloa ai lou ava. A o a tou latou te fesili, outou ia sa na feagai ma le siufofoga o le taeao fou right from the beginning. O i na amata atu ai le style lea, dress code lea. Am I right? Ioe. O i na whamalanga i atu atu i ngā dress code lea o lea. Got to wear something better. Tusa pe manaia lou ofutino i totonu, nanā i totonu o le mea lea. E leaga e iai, e iai le foitua, e iai mea faamatala ai le mea lea. Vaai la, tiga le vaitaimi, e i ai le vaitaimi na, taimi o le sama. I le taimi na pe ai le air condition a matou i totonu o le studio. E tiga no ta faalogo atu ua ta afu, ioe. Ae le mafai ona aveesea, aisea? It is a code. O le a le code? E faailoa ai le taua o le mea o lou va ma tagata. Ioe. Ia, ua ala, e sao le tala. Tasi sina mea na amata mea ai le tatou tautua lenei, siufofoga o le taeao fou. Ioe. Aisea, le gata i o le polokalame e alu atu i nei i le Malo tele, a o le Malo e o atu ai mea lelei uma ma mea sili na leaga. E le sese lau tala. Ioe. Ia lena. O atu la, o tou la ia faamolemole, le tatou media. Na ou kaukau feoloolo mai, e le iloga na atoatoa le tou dress code. Still ugly le vaai some people. O isi foi o atu a maulu sole. Ioe. Se lagi se se kou faamagaia mai le ulu o kaua. Ioe. Leaga o le taua ia o le mea lea o le facial expression o le tagata. Aemaise i luga o nofoaga. Ioe. Mea na vai tiga lota auleaga i taufea. E ta te taumafai lava e faaaulelei ina ia, leaga e faailoa atu ai i le lalolagi e i ai le taua o lou appearance. Ae aumai la, tasi lena tamaitai, e le i lelei ona ofu, e le i lelei ona laei ananafi. Ae tuu atu i le kamela, ae sau le fesili, e ata aamu. Ata ane ai ma le isi o gafafie na sa i ona talagi. Fai o le auleaga le teuteu lelei. Ioe. A auleaga le tagata, se i kau keukeu lelei. Se i kau mai ni foliga e iloa ai e kau feoloolo. Ae le o le auleaga e toe omai faapea ma foliga sili na auleaga amio. O la faafeagaiga na fai. Ioe. Ae a kou fekagisi fai mai ua 59, 59, 59 ona o le faigamalo. Ia lena ua faamatala atu. O a outou amioga, tou te fesili ai ia outou, o le amio, e aafia ai la le dress code. Ioe, o le taua tele o le mea lea ka o fai atu o le a? Your ethics. The code of ethics. Ia, e sao. Ioe. Tuu le mea lena, le media lea, a o tou faalogologo mai, a faalogo atu le fafine, le teine e auleaga, teuteu, teuteu si au vaalele, ioe, teuteu lelei le vaalele, vali lelei lau pasi. Ioe. E le o le faalogo atu e matua, ioe, au manatua. O le isi faiaoga tusi le upu i luga o le laupapa. Fai mai i lana vasega. U G L Y, say the word, Euclid. Ua galo le faiaoga le pronouncing o le upu. Ioe. Toe tago le faiaoga, U G L Y, say the word, Euclid. Matou laga atu lena taimi o la e foi tau ao la tananu. That is Euclid. Ioe. Ae ai le tamaiti poto lava na matou vasega atua le tamaitiiti fai mai. Faiaoga. Faamolemole. Masani ana fai mai lou tinā upu ngā U G L Y, ugly. Fai mai loa ma le faiaoga. Vaai oe, nofo i lalo, nofo i lalo. Aua e te faafia poto. O le Euclid ma le ugly, e tutusa lelei upu na e lua. Ioe. E maua atu le le iloa faaleo le upu ae fai mai e tutusa lelei le ugly ma le ugly. Ituaiga mea ia. Ioe, tatou ia le au tusitala. A e iloa e ugly le mea, teuteu. Teuteu. Teuteu, teuvale maimoa mai. Ioe, leaga o lea e maimoa atu tama, e maimoa atu teine, e maimoa atu le lalolagi. Ioe. Ioe, e sao le tala le fai atu. O lea e fesoasoani atu. Ia, le a se tau vaai mai i lau saofai atu. Ea, o lelei lau saofai atu. Na. Ioe, a tau te fia faaliali lo taofu manaia le totonu. E leai se mea o le a faaliali. Ea. E tatau ona ou uea i le uea ou te respect ai oe ma lau maimoa mai. O tiute o matou lea, e le gata ina present well a matou presentations. A ia o matou loa draw le attention o tagata. I le matou a, the way how we present ourselves, the way how we dress. Aisea, se leaga o lea matou te i luga o nei mea. Ae a sau la sau gaga sau a sau maveuveu le ulu sau ma le a. Tou te iloa, leai ma se isi e fia tilotilo atu ia oe. Leaga le presentation toe alu atu e auleaga foliga e faafefea ona fai. Tou te vaai i le alii Palemia e saofai mai. Tou te vaai i le leaga e taua, e taua le present le lau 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 saofai mai luma. E taua lo lau appearance. Ioe. Outou silasila i le saofai mai le alii Palemia, e le gata ina eseese, matagofie aloa le tamaloa. Ioe. Teuteu, to ia paleni le message e aumai, paleni ma le tagata, the messengers, all the messengers and their messages supposed to be in one page. Supposed to be, ia balance le equation o mea ia. Paleni. Ia ua ala. Le au tamaitai ia na fai le fesili ananafi. Pe te lua, pe te lua amuamu ma lua fesili, pe te lua fesili amuamu i le afioga i le alii Palemia. Te lua iloa. Ua laki au le Palemia e lava le tofa. Ioe. Ae ana o Tuilaepa na e fai ai tou mea na. Ua leva ona tuli se isi i fafo. Ua leva ona fai mai ni tala le mafaufau ia outou. Ma oi lava le tala. Ioe. Ae aua tou te vaai atu i le filemu ma le tau toatoa mai o le afioga i le alii Palemia i le tou va feagai, ae pei tou te le mafaufau faapena. Ia lea ua fai atu le tala. Lea ua fai atu le tala ia te outou ia. Ioe. A auleaga le tusitala, teuteu. Ioe. E leaga le auleaga o foliga fela e auleaga, sau ma laei e auleaga, sau ma amio e auleaga. Ioe. Fai faalelei tou ao, lau ao. Fai faalelei. Se au tilotilo atu le Pasefika faapea koga sole. E leai lava nisi tagata o tau feoloolo foliga e o ae fai mai se polokalame. Ioe. Ia le isi alii lea ua le toe vaai i luga, a, le a le mea ua le toe o atu ai oulua, a. Se vaai e le i umi lava na uma atu le a foi. Ia le mea lea anapo, le talanoaga lea anapo. E le i atoa se itula ae felelei mai luga news le Observer. E pei lava o tagata na saofafai ai i totonu. Ioe. Ia leaga e le mafai leaga o lea e i luga le mea o lea e live atu ia, e live atu ia i polokalame. Ae tatau foi ona fai se tulafono. Tusa pe live atu, faamolemole, a e le saofai i totonu o le press conference, aua ne i e lipotia se mea. Ioe. Tatau ona fai ni tulafono faapena e puipui ai le mea o lea. O le leo mai le press conference. Ae muamua lava mai faamatala mai mea o la e vaai mai i luga o le TV. Ioe. Aisea? Leaga foi la e maua ai latou tupe. E read e tagata latou. Se tatou silasila tatou Samoa i ai. Le toe saofai le tamaitai o Maiga. Le toe saofai le alii o Titi, Tipi Autagavaia. A o tama se e muamua mai i luga e faamatala, a faamatala mai e tama ia ia mea o le talanoaga, leai ma se mea e misi. Ae le i saofai i totonu. E le saofai loa i totonu, meaning, e disagree. E le fia vaai atu, e le fia saofai, e le fia faafesagai ma le taitai o le atunuu. Ua fia nei vaiaso, ua fia nei masina e le toe saofafai tagata ia. Tagata, they consider themselves, they are senior. Ioe. O senior members o le media. Leaga le faapena le latou faamatalaina. Ioe. O le tusitala sinia. O ai? Autagavaia. O ai? Maina. Lilo mai afa. A o tou vaai la o saofafai mai totonu i le saofaiga lea. Leaga lea sa ou talanoa nei i si tamaitai o Leilua. Maua se ma avanoa nei o ma talanoa. Leilua Amesene Tanielu. Le lana ou talanoa atu i ai, ia, e lesitala ae le matou le auaunaga mai ai le matou sui na i Samoa. Lea o le a lesitala ane i totonu, ioe, i Samoa. Ia, o le mea lena, o le mea lena na ma talanoa nei ma si tinā ia Leilua Amesene Tanielu, o lo o faagasegasea, o lo o galue mai le fale, ia, ioe. A la foi faafogafoga mai ia Leilua i le tala lea fai atu. Ioe. E leaga la se fautuaga o avatu ia outou. Aua tou te toe faia le ituaiga ata amuamu lena. Te ua uita i le isi tamaitai na sa nofo i talane o le tamaitai lena fesili o le NUS. Ua le fiafia i ai. Pei foi lele pei e se le very sarcastic i le ata. Pei e amuamu. Ioe. Ana ou latalata ana faapea o au la e nofo i totonu vaai. A iloa e leai sau fesili. E alu lea i fafo e ula sau sikaleki po o le a sau mea e fai. Ioe. Alu i fafo e ula sau maliuaga po o le a se mea e ula i fafo. Aua te sau totonu i e faamanava le ea ma le sioki o le ea o lea e tumu totonu i i. Ae le sau e fai sau fesili. Le a la le mea lea e sau foi foi i. Ngai sau le piki aka aka amu faapena. Ugly. Very ugly. Unacceptable. Pe ana faapea o atunuu nei o lo o fai ai tou uiga na. E gata ina ia outou. E gata ina ia outou. A o le matou vaai atu la, e ailoga sole na tou oo i ni aoga faatusitala. Were you? Na tou oo i ni aoga tusitala. Pe na tou o, na fai ni tou orientation, na fai ni tou trainings, na fai ni tou mea faapena. La la mea lea na tau le mea tau le code of ethics. Leaga o amioga mea na. Lelei. Suia nisi tofiga loga o le Malo. Faailoa mai ananafi e le Alii Palemia o suiga o tulaga tau Pule Sili. Tulaga ia po o CEOs. Ia lea ua e le o toe na malai na ua faailoa mai lava e le Afioga i le Alii Palemia o le sui o le auaunaga a le taupulega o le vai, ia po o le Water Authority a le tatou atunuu, ia o le vaega o le custom, po o le vasega o le tiute, ia le a le isi vaega, ia o le vaavaai atu le a le isi mea. Ofisa Sili tausi mavaega. O le vaega o le tiute lea ua suia le tamaitai le pule fou, ia mai sa nofo ai le tamaitai o Fonoti Taefu. Lea ua suitulaga ai Mulipola Lemalu Teofilo i le ofisa lea o le tiute po o le custom i Matautu. O le vaega o le Water Authority Department, ia po o le vaega o le pulega o le suavai, o Leota Namulauulu Maualaivao, ia, o se tamaitai. Leota Namulauulu Maualaivao, lea ua CEO nei i le pulega o le suavai po o le Water Authority a le tatou atunuu. Ia, ma le Ofisa Sili o le Tausi Mavaega o le tamaitai o Tuitoga Christina Achela Teo Faitele Afamasaga. Ioe. Pei o tasi na tulaga iloga o le Malo Samoa, lea ua faailoa mai lana malilega i le aso ananafi. Ia, o suiga fou ia lea ua sui le pule o le custom. Tumau ia le pule o le vaega o Mavaega. Sui foi le pule o le suavai, o le pulega o le suavai. Ia, e pei e toalua ia sui tamaitai. Toatasi le alii na o le alii o le custom, ia lena o lo o faailoa mai. Faailoa mai foi la le afioga i le alii Palemia, o le vaiaso foi la lenei lea na faamausali ai le vaegatupe foi lele le One Government Grant po o le OGG Fund. Lea foi to mumumu ai lava le HRPP ma fai mai ua o atu vaega sui ua ave i lalo. Tou te iloa outou Samoa, o le mea lea o le fono faavae, o lea ou te talanoa atu, outou uma i nei Amerika, po outou i Niu e tau, toeitiiti lava faapea le a foi, le faiga o le system i nei. E tofu lava cities uma lava ma o latou ofisa. E i ai fale tetele, e o i ai, e i ai fale o council members, every cities. Ioe, e i ai mea ia. A o tilotilo nei la i le format lea ua form ai faapea le tatou atunuu. Tafio lae for the next 10, next 15, next 20 years, or even 50. Te iloa, e atinae a le a foi, le itumalo ia i le mea gata ai. Faamama avega i le Palemene o Samoa. Matautia o le mea lea, pe a oo ina, leaga e faigata i le taimi lenei, e le i iloga ona mama loto o Tuilaepa ma latou. Masalo faatoa tau tau paepae ane loto o le aualii ia, a ua lata foi i le taimi e tuu ifo ai le pu. Ia, a o le taimi nei, o lo o fai lava si uliuli patoi o loto, feagai ma mea ia. Ioe. A palasi mai la i le tulaga lea, o lea la ua ave la i totonu faailoa mai, o le tupe lea, po o le grant lea, po o le one government grant lea, lea ua ui uma lava mea i totonu o le fono faavae. Ioe, e faasafua uma atu lava mea i totonu. E le toe faia ai komiti foi ia, le isi siga komiti matua sili ona faaletonu, komiti o aoga ia, lako i ma matua o tamaiti aoga ma mea faapena. Lea ua auala tasi toatolu e saini le tusitupe. Saini muamua, o le saini o le Taitaifono o le Fono Faavae. Saini lona lua, o le saini o le pule aoga. Le a lava le ituaiga aoga. Ma le saini lona tolu, o le saini a le sui o le komiti o le Fono Faavae e saofai i totonu o le komiti o aoga. Tolu na o sui. Mai ese le manino. E manino lelei pe a faamalamalama. Ae avatu loa i le mea o le leaga, e stir atoa e le leaga o le loto. Na e pei e le atoatoa ai le galuega a le Malo, ia ona o le saveu e le au saveu. Ioe. Ia, na. Le isi mea matagofie lea ua iloa mai, mataulia foi le taimi, le taimi a ua vaeluaina ai le Malo, le FAST. Taimi tonu lava lena lea na omai ai loa le aualii ia Fiame ma lana vaega. Omai muamua lava vaega taofi fai mai, ae le umi fai mai toe tatala, la a toe avatu loa ma lau tama o ai foi le alii mai Palauli 3 lea na ave i faanofo fai ma Minisita o le miliona lea. Lea la ua aumai, O le 300 mai le 700 o le miliona lona tolu, lea e lapelapea i i, o le 300,000 lea, lea e faamanino mai, e oo mai le taimi nei, e le i aumaia i totonu se faamalamalamaina o tupe o le 300,000 lea, mai le miliona lona tolu. Lagaaia, thank you. Lagaaia. A Samoa, e lelei pea lou toe faailoaina atu, o i latou mai itumalo ia, o lea o lo o faaletonu. Palauli 3, ia, o Lagaaia lena. O Aana Alofi numera 3, o ai lena? O ai le 3? Pe uma o Aiono, lea sa i ai Aiono, lea sa i ai Aiono ai foi. Aiono Tile. Ioe, Aana Alofi lona 3. Aana Alofi lona 2. Ia pe uma o le se i fai mai se isi faasao mai au. Pe uma o Aana 2 le i ai ia le Agaseata. O le sui o le FAST. E sao au. Faailoa mai se isi ia Aana Alofi numera 2. Ioe. O Aleipata Itupa i Luga. O ai foi le igoa o le alii tasi foi lena faafiapoto lena i Aleipata Itupa i Luga. O ai foi le igoa o si alii na sau mai le ua pau. Tasi lena. Ia o Aleipata Itupa i Lalo. O Gagaemauga muamua, Aleipata Itupa i Lalo le i ai ia Faleomavaega Titi Tafua. O si au uo mamae. O Alataua i Sisifo. Lea sa i ai ia si alii foi o Seuula Ioane. Alataua i Sisifo, o Gagaemauga muamua. Lea sa i ai le Sui Palemia. Lea sa i ai nai, outou faafofoga mai la tagata i tagata ia e lau atu, mai itumalo ia e lau atu. Ioe, o amataga, o amataga lea sa i Aleipata numera. Ia lena. Ia ma e foi. O itumalo uma ia e 7, lea ua poloka ai le 3, ae le fai mai le afioga i le alii Palemia, e le avaea le poloka lea, e fai ma mea e lapelape ai, e faaauau pea na fai. A o lea la, ua i lima o le Loia Sili. O le fesili, aisea le mea ua oo i le Loia Sili? O lona uiga, na fesili la le isi tamaitai, pe aisea ua ave i le Loia Sili, i le mea lea. Aisea? Afai e le faamaoni tagata nei i tupe a le atunuu, e le ni tupe a le FAST. E le ni tupe, o lea tau o tupe a le Malo. O ai le Malo? O tatou. Afai la e faalilolilo ia faapea le faaaogasese ae le aumai, e le mafai ona itemize mai pe na faapefea faaaoga tupe ia. Faapefea la na fai? Ioe. Samoa e le faavalevale lava le afioga i le alii Palemia ma lana Kapeneta. E le i oo uma, tou te vaai ai faapea, e le i faapea le faiga taimi o tulai mai ia le HRPP. E talanoa i le transparency, e talanoa i le accountability, e talanoa i le good governance, but it never happened. Never happened before. Ona faamafolafola upu ia tolu. O le a, transparency, accountability, lea ua fai uma i mea. Sailiga o tupe ia, o le toe, ioe, accountability. O Aana 2, leai, e le o Aana 3 ai ono faamolemole fatu. O Aana 2 pe uma o Agaseata. Muamua o le Minisita o Faamasinoga. 2 o Agaseata. 3 ai ono. 4 o le Sui Fofoga Fetalai. So o le 2 la pe uma o Agaseata. Na o Agaseata foi na saofai ai le... Ia, lena. E fia o Agaseata, o Faleomavaega, o le alii o fea foi, o le alii o lea sa i o Palauli 3, pei o tagata na ia o fia mea. Pei na o Agaseata le tagata o le FAST nei e taimi nei. O nisi o vaega, o vaega uma fia mea ma le HRPP. Tagata la ia lea ua oo i lima o le tamaitai Loia Sili, ia se i fai i ai se faatatau i mea ia. Leaga a le avea i le Tulafono, ioe, e le mafai la ona manino. Ae faafetai tele i le Afioga i le Palemia ma le faatofalaiga i lana faigamalo. Ioe, leaga o lea e manino, o tupe a le atunuu. E tatau ona, ioe, e le tatau ona faatauagavale i ai le vaai. 40 sene le siitaga o le minimum wage, ia po o le totogi amata. Lea la ua faailoa mai le Afioga i le Palemia, $4 ma sene i le taimi nei, na i ai i le taimi nei, until July o le tausaga nei, ona sii ai lea o le 40 sene, maua ai ia le $5.24 sene. O lona uiga i le taimi nei o la e $4 ma sene. E oo atu ia Iulai o le tausaga nei, ua faaopoopo i ai le 40 sene, lea maua ai le $5.24 sene. Iulai o le tausaga 27, toe faaopoopo i ai le isi 40 sene, maua ai le $5.65. Ioe, $5.65. Ae oo atu i le 2028, toe faaopoopo foi i ai ma le isi 40 sene. So that's 40 cents on top of every year. Ioe, i tausaga uma e faaopoopo ai le 40 sene i le totogi o le auvaega ia e taua o le totogi amata, po o le minimum wage. Ae oo atu i le 28, toe faaopoopo i ai ia le 2028, toe faaopoopo i ai le isi 40 sene, ua $6 ma le 5 sene. Kafi o lae pe a fua i le tupe na ou sau o la e totogi ai au i Samoa soli. Aua kau o kae soli. Ke iloa, e oo i le au vaega foi e o atu foi atu le au degree holder o le ua atu ua uma atu o lae, e le i oo le latou totogi i le mea lea. O le totogi amata o tagata scholarship na o atu kau faigaluega e totogi a latou bonds. I lou vaitaimi, e 6,000 le tausaga. That was six, a tago la ti se i producer se i fai ai lau maths pe le ono, le ono, 6,000 le tausaga, e fia le masina, e fia le itula, 6,000 le tausaga le totogi o le au degree holder tau i le vaitaimi na back in the, you know, early 80s. Ioe, o le te taumafai e compare ia le taimi lenei ma le Big difference. Lena. Au te sau la i nei Amerika. Mo i le o te le se tala faatupu lau tala. O le minimum wage na ou sau i nei Amerika i le taimi na, $5. $5 le minimum wage a Amerika. Ia, i nei California, ou te le iloa i ai isi se tete. I le valu fia, 83, te iloa, na ou taunuu mai i nei lua ou vaiaso tafao, na ou tafao ai i Amerika. Vaiaso lona tolu lou tafao o faigaluega. Ioe. O le sau a le fee le sau ai e sau e fia ola. E le i mai maua sou taimi na atoa i si ou masina o nofonofo. Na le lua, lea ou te matauina, le lua o vaiaso i Amerika. Ioe, o faigaluega loa. E le i vaai la i le leva na ou le uiga na o le tala, Samoa. A tuu mai la le mea lea la fai mai sa le ua aumai e le Palemia e oo atu i le 28, ua oo le tatou totogi i Samoa i le minimum wage i le $6 ma le 5 sene. Ua outou faafofoga outou Samoa i le faagaoioiga e le Malo o le Ioe. 40 sene le raise lea ua i ai. 40 cents, that's a lot of money. A o isi foi totogi i nei, o le fai atu o le isi e totogi e sii mai o le 20 sene. E faafetai tele sole le Malo sole. Faafetai. Ona ou pai mai laia le i le mataupu lea ia ai foi. Safata. Safata, ioe. Lua. Safata lua. Ioe. O lea tele tala a le alii foi lea mai na le i Australia ma le alii o Kanata ma followers o le HRPP, even Tuilaepa and them. Mea na na ou fai atu ai Samoa, aua tou te popole ia Tuilaepa ma ana tala ia fai mai leai se tupe, ua leai se tupe. E ala ona faapena tagata ia. E sauea. They have no idea what is going on i totonu o le Malo o le taimi lenei. O la e kaumake mai i le taimi a o nonofo i le laulau lea. Ioe. So o lea mai sau e kaumake mai a latou tala. Lea la ua faamanino. Outou ia tou te tele tou tala ia Safata ma le tupe ma le latou 10 miliona. Lea ua faamanino ma aumai le tala, o i ai nai au uo ia mai Safata lea na matou talanoa nei. Lea faatoa uma ona lesitala laua ma lona aiga. Tele mau mea feuiai. Aisea? O le miliona, o le 10 miliona, e le se tamai tupe, e le se 20,000, e le se 10,000, o le 10 miliona. That's a lot of money. O lo mea o lo tau faamautu i outou faafofoga mai, ua i ai tagata amio le tonu. Tasi le mea na ou talanoa i le matou itumalo i Savaii, i Faasaleleaga numera 3. Na aumai ai e tagata o lou itumalo ia te au. E i ai le taimi na taofia ai le tufaga o le matou 150. Fai mai e se a mea na taofi ai? Ua taofi ua maua tagata, lesitala i isi itumalo i Tumua, ae toe o atu foi toe avatu, ioe. O i ina la na taofi ai, ae se i toe fai sailiga. O le lipoti mai na aumai i le matou itumalo Faasaleleaga numera 3. Na maua loa tagata ia, fai loa ia faasalaga ma aveese, ae toe faaauau le. O i la lea Samoa, le tau le faapea ai ia Safata 2. Ia po o Safata, leai le ona o Safata 2, Safata uma. O i, i le mea lea, o le tau lesitalaina, leaga e le ni tamai, e le se tamai itumalo. Ma se i tau saili le tagata amio valea. O i tonu le lape lea faaletonu ai le tupe ai foi. A ua mautu le Malo, ua uma. Ua uma na fai le faaiuga a le Malo, o outou la, toe a outou tagata Safata, lea e faatali i ai le mea. Ioe. O le feau, se i kau faamaoni ia, sole. Se i kau faamaoni ia, aua le avaea nei mea o tupe, ma mea kou te kala pepelo ai outou information. Ioe. Leaga na tupu i le matou itumalo i Savaii. Le mea lea e faipule mai ai Namulauulu. I foi tagata ua o fai fake IDs, fai mea faapena. Duplicate ia ID, duplicate, faapena. Ioe, tou silasila la outou Samoa i ai matautia. Ioe. Tou silasila la tatou Samoa i ai. I le matautia o le mea. O i tonu lea e lapelapea ai Safata. A o le faitioga a tatou ia, lea la ua fai mai le afioga i le sui usufono, o le majority o tagata ia e fekagisi i luga ma faaleaga ia le Malo, e le ni tagata Safata. Tagata lotoleaga. O tagata o le HRPP ma followers a Tuilaepa ma le, ioe. Latou na o lo o faia le galuega leaga lea. A o lea e manino i le Malo, ua uma ona fai le galuega a le Malo. Ua uma. Uma ona fai le tufatufaga e 1,100 per head. E ala. Ioe. E 1,100 i le tagata. Ua uma manino. Mai ai le pepe faatoa fanau ae. Ioe, i le tagata la tuu ifo i le lua. Ia o lena. Faamaninoga lena, ia manino i ai lo tatou atunuu, ae soia, faamolemole, ina se i soia tatou te ave le tala sese. Ina se i soia tatou te ave le tala pepelo ma faaleaga le faigamalo i le atunuu. Ioe. O lo o faapea mai le afioga i le alii, le interview a le afioga i le alii faipule o le itumalo o Safata 2, leai se mea o faaletonu. Ua uma ona fai tiute ma faiva o le Malo. Taoto i le taotoga lelei, 100, 1,100, 1,100 per person. Manino, tagata uma o Safata totoe mai ai le 110,000 ina ua uma ona faasafua le tupe lea. O le 110,000 lea, o le a vaevae i le aufaipisinisi Safata atoa faaletonu i ni mea tau pisinisi. Ia ua outou silasila la outou sa mai. Fair square. Fair enough le Malo. Ae leai ma se mea e laga i luga le fono toe o lakou nei. Ua, o le a manatu ea la outou tou te omai faaleaga le Malo ae matou nofonofo pea matou nivale. Leai. A ua outou faavalevalea ma outou mea o lo o fai nei, ia lea ua matou faatonutonu atu outou. Lea ua matou faasaosao atuina outou. Aua tou te toe pisa fua i le tupe a Safata ia, pe a leai sou pito Safata. Ioe. Taatia le tupe o la ua manino, ua uma ona fai le galuega a le Malo, toe o ai, toe o Safata le faatino le latou lesitala ma latou accounts e ave i ai tupe. E le faia i se aso e tasi pe se aso e lua. Sa tatau ona uma i le masina lea na uma atu nei. Ae a, lea na talanoa mai si au uo lea na ma talanoa nei. Lea faatoa faauma i le vaiaso nei le la lesitalaina ma lona toalua ma le la fanau. E ua ala. Ou fai atu, lona uiga e le i uma ona lesitala. Fai mai, ioe, leaga o lea e tau fai le bank e ave i ai ia le ma fanau ma mea faapena. Ou fai atu lea, lona uiga la o le a? Fai mai, ua uma le vaega a le Malo, ua uma. Ae le mafai ona aumaia faapea e le Malo ia i matou. Seivagana ua mausali ma mautinoa, leaga ua tele foi le au amio valea. Ia ua outou silasila la outou Samoa i le sao ma le faamaoni. Lea ua aumai sao lava i le gutu o le tagata Safata. O lau uo sa matou i inei. Ioe, la ua move i Samoa, Samoa. O ia na aumaia le lipoti ia te au i le aso. Ae le fast. E le fast lau uo lea. Ioe. Ae na ou fesili lelei au fai atu, o le a ea le mea lea e vevesi ai le tou itumalo? Fai mai, ioe, ua uma uma lava vaega a le Malo, ua uma ona fai tiute ma faiva o le Malo. Toe lava o le matou itumalo lea e tau faatonutonu atu le mea ua matua oti lava. Tele le au kuluku, tele le au mea le faamaoni. E lea foi la faatoa tau uma ona fai atu maua, ia, o le tala moi lena mai lau uo lea nei. Ae fai mai lana tala mai, ae vaai ane tele i le Ioe. Ua e silasila la Samoa i ai. Ae a fai mai nei e le aulotovale ia tala ma faaleaga le Malo, ia lea ua talanoa mai le tagata e le, na te le lagolagoina ia le FAST. Ioe. Ae aumai lona lagona, ua uma le part a le FAST, a le government. Ua uma, maea. Ioe. Ioe. So le uiga lena Samoa. Ae faalogo ae oe le o se Safata, e te le o iloa se paupau, a e te ite i le Malo, tapuni le gutu. Ioe. Na o le tapuni lava o le mea puelago o le tagata ia. Ae aua le soona mavava i luga ma le elo o le ea. Ae faalogo atu e le o oe se Safata, aua e te talanoa i mea tau Safata. Ioe. Tuu tupe a Safata ia e talanoa, aua na o lou mavava solo ma faaelo ai le ea. Ae leai sau sene e maua ai. Po o le a lava la le taimi e maua ai le tupe a Safata latou. Lena. E ua le alalai. Mea na e tau o le alalai, e te iloa. O le mea o le alalai e te i au tago atu i le isi taimi ua palailai ai mea i gutu. Aua le alalai valea. Tuu lou isu i le mea e te iloa e lelei pe a e sogisogi i ai. Ke sogisogi loa i lalo o le isi tagata, ia o le mea lena e fetoai ma oulua. Mea lena e fetoai ma oe. Ioe. Aua, aua le, aua le, aua le, mea ko ngā le fai mai le kala a le kuiga o le matou nuu, se aua le aikae vale. Aua le aikae vale. La e fai sau mea aoga ma fai sau mea aoga, ae aua ke nofo fua ma faaleaga le Malo i ngā mea ke le malamalama ai. Ioe. Te iloa le isi mea matagofie, tasi le isi atinae fou ae ese le manaia o le o le mea o le a foi, o le control tower. Vaai ua le gata, ua leva ona fai le control tower i Faleolo. O le mea e control ai vaalele e laasia luga o le ea o ngā, ioe, o ngā lalolagi e gata ia Samoa. Ma vaalele pauu atu i Samoa, ma vaalele take off ese ma Samoa. E i ai le control tower. Le a le mea lea ua tatou faalogo atu nei? Lea ua pasia, ioe, o le a faia 1.3. 1.3 miliona le a faatupeina ai le control tower e fai le uafu i Matautu. E watch, it's a watching tower, watching tower. E control e vaai ai vaa e na te laasia o ngā sami o Samoa. Oi tasi le mea fou. Mea fou faatoa tatala mai ma le pepa i ila. Ioe. Aisea? E i lalo lava o le vaaiga o le taumafai ia tuu i titia ia i latou na latou avatua drugs ia ma mea tau i totonu o le atunuu. E taua. E ese le taua o nei mea Samoa. Tasi la le atinae taua a le atunuu. Ioe. Na fesili foi le au o ai la konekarate. Ua lea ua i ai konekarate latou te faia e vaaia moli emoemo foi ia. E i ai lava konekarate faapitoa, e le ni konekarate mai fafo, e le ni from overseas. Our own contractor, our own people's business. Ioe. 4.1 miliona le konekarate o lo o latou galulue i le faaumaina o le fale faamasino ia o Fanua ma Suafa i Samoa. Mo le konekarate mo i latou e vaaia moli auala, pasia ai e le Kapeneta le 1.5 miliona mo le 3 tausaga. Ia foi lea la, ia foi la na ou fai atu le pasia e le Kapeneta le fausia o se control tower i le uafu i Matautai i le 1.3 miliona. Ioe. A o kamupani o lo o latou faatinoina uma nei development, o kamupani Samoa, konekarate Samoa lava o lo o latou faatino. E se taua. Ae leai foi o la tender, e leai foi se mea o taumafai e fai ni piitaga pei o mea na fai nei e le HRPP. Na ona faafoliga o le tender, ae sau le tender, e maua uma e kamupani a le HRPP. Oki ai le malae vaalele i Tiavea. Ioe. Oki ai le falepuipui fea foi i nā i Tanimalala. Falepuipui Savaii. O le uafu i nā i Satitoa. Le tele o ngā, te iloa le mea malie sole. Se i ai lava le malae vaalele lea ou te fai atu na maimau ai ia toga-niu a le matou aiga i Savaii. Oka se toga-niu sole o le matou aiga. Alu uma i lalo i le faiga o le malae vaalele lea i Lalomalava. Lea ua matua uma atu lava lena malae vaalele, ke le iloa pe na sesee ai se vaalele pe a. O tupe a le atunuu, le iloa po o fea o goto i ai. Elevisi, Molly, malo uso, faafetai, tai le feiloai mai. Nonoa Tepora, Fuarosa Papali'i, ia ma i tatou uma, faafetai le feiloai mai i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga. Ioe, o mea taua mea ia talanoa atu ai, o tusa o mea ia na aumai i le faatalanoaga a le afioga i le alii Palemia ma lana au tusitala. Lana au tusitala, sorry, a ta fai atu nei foi la e faigaelo, na tuu mai foi lea faapea mai ia ita e a ma ma ma. Ae leai se taimi e saofai atu ai le tatou polokalame i luga nei. Ioe, e faaletonu lavalava. O le taua tele lena a na aumai foi la e le alo le tatou tautua, na aumai foi le afioga i le alii Palemia. O le faaletonu o lea e tau tulimatai pea o le faaletonu mai o mea ia o le eletise, o falemai. O le faaletonu o mea, tou te talanoa loa i le maintenance. Tou te le talanoa i se maintenance i se na o ni tausaga na amata mai i tua i le taimi na fai ai mea nei. Tatau vaai pe tai fia tausaga ma tasui paipa. Tai fia tausaga ma tasui mea ia. Ma le isi lava le mea i lau tilotilo, e i ai lou talitonuga, o tagata ia e faia maintenance o mea nei, o tagata latou te lagolagoina isi Vaega Faaupufai. Ona oso loa o latou faatonu faapea, vaai le mea lea e faaleaga le mea lea, vaai le mea lea ia faaleaga, ia aua lava ne i, ioe. Leaga foi afai o lea ua suesue auala i se ituaiga auala e faaleaga ai le faigamalo. So I can look at that. Tasi lena aikia. E mafai foi ona ou tilotilo au ia, na o au, just me, myself and I. E mafai ona ou tilotilo i le mea lena. O tagata ia i totonu o le, o tagata ia, o tagata na e faia ia le mea lea. Aua e ita pena maintenance o mea ia. Aisea, e mafai ona tatou faapea atu ia vaega o faauluuluga o isi vaai, fai faaleaga, fai faaleaga ia tauvalea ai le auvaega ia. Fai atu ai foi. Fai atu ai foi. E le mafai ona tatou tuuaia, ae mafai ona tatou vaai o tagata faigaluega a le Malo, lea ua tatou vaai ai. Isi CEOs ia i tagata sili na fai mea piopio. Ae lea lava e pese atu le tatou polokalame o le system a Amerika e tulai mai loa le Peresetene, sau lava le Peresetene ma aumai lana brand new administration. Ioe. Aisea? Leaga foi e faigofie ai na through mea manao i ai le Malo, e manao i ai le Peresetene. Ae a e sau o lea e i ai tagata i totonu o tagata e faamoemoeina e le isi Peresetene la ua le toe tu mai. Ia na o mea, ioe, na o mea leaga lava mea e tulai mai. E le sese la le mafaufauga o le Malo lenei. Ae ou te talitonu lava, pretty soon, ia faapena Samoa. Toe tulai mai loa le faatuatua i le Atua Samoa, pe a pule alofa le Atua e momoli i ai le soifua ma le ola, fai loa le faiga lena. Lea ua tailua nofoaiga ma sui le taitai. Perfect. Beautiful. Ioe. Manaia. Yeah. Ah. Ia o lena. O lo o i ai ma faagasologa o le galuega a le Cyber Safety Pasifika. Silia ma le 10 ia nuu ma Malo o le Pasifika o lo o i ai i totonu o Samoa i le taimi nei, o lo o faatalanoaina ai ia galuega a le vaega suesue i luga mo mea o soligatulafono i luga o upega tafailagi. Lea o lo o faauluulu i ai ia le lio faataumalama, lea foi e vevesi ai lenei taimi. A saili e le mea, e tatau ona toe, e tatau ona saofai ai ia lio i totonu o le afo, o le saofaiga lea. Ia, pei o nai, o tasi ia, tasi ia faiga, pei o faiga fou ia lea ua taunuu atu i le tatou atunuu. Lea foi na ou vaavaai atu o lena i Samoa ia, tau loa tama ia o atu i South Korea. E i ai le malaga na i Samoa pei o na e fai le latou mafutaga ma le Kolisi o Vaimauga. Na ou te vaavaai atu i ai, ina e tasulu mai latou ia. Kau loa tama ia mai South Korea, e moi ia lea, ae ma lea, tama ia. They always bring stuff with the strings attached. Kama sei, kama ia. Ioe. But anyways, ia. Leai filemu, leai, leai. So o le taua lena o le tatou polokalame e tau faamanatu atu ia le vaega o lo o feagai ma le tatou faigamalo i le taimi nei. Ae te le iloa pe te faaluaina lou manatu lea avatu i le aufaigaluega a le Malo. A faapea o lea e pi o pa CEOs o Matagaluega, faafefea la tagata ia e faia maintenance o galuega nei a le Malo. Kau silasila totoa i ai, sue backgrounds o tagata ia faigaluega, ioe, le au blue collars ia ma le au vaega ia e faatinoina le maintenance. Le au galulue, le po le au galulue ia e nofo ma faapau se gaki po o le a se mea e faapau i totonu o le afi, faaleaga ai le afi. Ioe. Ia, lena, toe faamanatu le taua o le faatautoga a leoleo lea na fai i le aso. Toe le faalogologo, manaia ia o le manaia o le momoliga o le feau ma le message a le Afioga i le Palemia po o le Minisita o Leoleo i le aso. Manaia. Manaia le tone na ave ai. Ae tago nei tilotilo le saofaiga a leoleo na i luma, na o le faapenei, na o le pugogou ai lalo. O le isi aukala pepelo ia. Tama sese ia, le auleoleo ia. Mo ia. E le faapea la le la ta fai uma ia ma isi leoleo uma. Ae leaga o lea ua tatou molimauina. Molimau a leoleo na fai le case faatoa uma atu nei. Ioe. Leai se moni, leai se faamaoni. Mea lea. Ia. E taua ia te au le manatu o le afioga i le Palemia ma le Taitai o le atunuu, ia saofai le afioga i le tamaitai Loia Sili. Ia saofai le afioga i le tamaitai Loia Sili i totonu o le saofaiga a le Komiti lea o le a suesueina ia le maliu lea o le a tapena i ai. E taua ia te au le manatu lena. Ma o lea ua faamanino mai, outou ia e faaleagaina le Malo, leai. O le alu atu le team, o le alu atu le team, po ua taunuu atu i Samoa pe leai. But still, there will be a team from New Zealand. The police department in New Zealand, la a taunuu atu i Samoa, po ua i Samoa pe leai. But e i ai le team na taunuu atu. Na na omai muamua e lead atu le team leader o le Samoa. Ioe. A lea foi la ua faamanino mai le afioga i le Palemia, e i ai le sui, the one of them, e saofai i totonu o le saofaiga lea, faatasi ai ma le tamaitai Loia Sili, ia ou te iloa la, o le a vave maua se tala matagofie ma se result lelei ma se result e vave fia faafofoga i ai le atunuu, ma se i tau faauma ia mea, ma se i tau faauma atu ai ia mea. A o na avatu ai luga e lau polokalame i le tele o taimi, o tagata ia e tatau lava ona toe tilotilo i ai le tatou atunuu. O le alii o ai foi, o Vaai, o na Vaai na ua faigaluega i le 2AP. Leaga aisea, na fai mai lava lana tala ia Pulotu i le la talanoaga. Pulotu, e le aoga na ta talanoa, ae ou te valaau atu i tua, ta talanoa i tua, na ou tau atu, ae na faamatala lelei e le alii lea. O le tagata na maliu ai, o le sui faipule mai le vaega lea foi le tau o le vaega. Le a le tau o le vaega, vaega Tuilaepa lea na latou vaaia le, le a foi le tau o le vaega. Le vaega le tumau lea na latou vaaia le Malo i le taimi na, vaega Tuilaepa. O le sui faipule mai le vaega lena, lea o lo o, leaga na ona taua foi lava le suafa le igoa HRPP. E le gata na ia taua le caretaker government, ae na ia taua foi lava le igoa HRPP. Manino, o le mea la na ou te e naunau ai lava lau tautua ia te oe Samoa, avae le alii lea. E tatau foi ona avatu ma Kanata i Samoa. E tu i luma leaga o Kanata le isi tagata na la talanoa. Avane ma le fai news a le TV1. O uluai tagata ia faatasi ai ma ia ma le alii na ua ou te ua avatu na ua loia o le alii o Iken Kai. Avane uma lava tagata na. Ioe. Pei o original members na. O Vaai, po o ai ma isi molimau, o nā Vaai, pe a faapea o nā lona igoa, o le tagata o le faipule, ia pe aumai uma foi i luga le caretaker government, leaga o lea na taua le igoa. O le HRPP, taua e Vaai, ia lea ua already uma kilipi, o mea na. E le mafai ona toe alo ai se isi. Ioe. So ua tatau la ona tapena le team lea e avatu i luga le alii na o nā Vaai na e faigaluega i le 2AP i le taimi nei. Ioe. O Iken Kaya, o le tamaitai fai news na laga na ia taua foi Iken Kaya i laga news. O aga news na avatu i le Komesina o Leoleo. Ioe. E oo foi ala i le auvaega ia na tetee o le supo. E tatau ona i ai se latou pitolaau i fua lea, fua le taumafai e faaleaga ia le alii Palemia ma le faigamalo a le FAST o lo o i ai i le taimi nei. O maiga le isi, o maiga na aumai e lau uo i Niu Sila, o ia o maina pei o ia na faasoasoaina le tupe lea na sue atu ai e nai vaega ia lea na fai atu e Fonoti ma latou, e na raise le fund lea na ave i Samoa ia Samuelu. O maina la, lea aumai le tala mai ia latou, o maina pei na taunuu i ai le tupe, o ia e alu e momoli le tupe ia Samuelu lona aiga. Meaning, o maina foi la, e malamalama lelei maina i le mea na femuvuai i ai ia Samuelu. Ma aua ne i galo Samoa, e sese le finau le finau mai le foi le Itu Agai, Tuilaepa ma latou. E le i faalafilafia, e mulimuli faatoa ina ua pa le paketi a le Malo. O le upu lena na faaaoga e Samuelu. Na feaveai muamua ia e leoleo i lea motel ma lea motel. Seia oo ai loa i tua i uta ia Lynn i Motootua, ae alu atu loa ma le faaaliga a leoleo, ua pa le paketi a le Malo, a le Department o Leoleo, ua le gafatia. E sao le tala. E le mafai la ona aumai tulei na o le faapea na o le FAST na latou e leai. Faatoa ave ese lava ma tuu i se mea e tuu ai, ina ia sefe. O le popolega, i maua e outou ia, tou taumafai e faasufi Samuelu e liliu. That was the only reason. O le pau lava le reason na ala ai ona taumafai ia le vaega nei, e ave le tama lea, e sue se mea e nofo ai, e le o le taumafai e nana mai i le Malo, a o le a? Ia aua ne i tou taumafai o atu e taumafai e sui le molimau. Mafuaaga na. Ae le i faapea na faalafia ona tulaga, o le faalafi o outou lea na faalafi ai, aisea? Ia lena. E le na o le FAST la na faalafia, na tou faalafia foi. Ae ala la na ou fai atu ia Maina, o Maina lea na molimau mai e au uo faasalalau ia i Australia ma lau uo na i Niu Sila. Ou te le taua o latou suafa. O Maina na to ai taunuu i ai le tupe, e le i avea i ai as a whole sum, ae na ave vaevae i ai le tupe. O Maina la, o le tagata sa na faasoaina le tupe e alu e momoli le tupe ia Samuelu. E ua ala. Toe tatau foi la na fesiligia ia Maina. Ia lilo mai ava. Ioe, pe a ave i tua, fesiligia mai ava, fesiligia le TV1, fesiligia ia Iken Kyle, fesiligia Vaai, ioe. Ia, ua na ua fesiligia faafia limogi ia ma, si latou. Ia, ma o le talotalo a Samoa. Le alii o lo o tu mai nei i le tatou Komesina o Leoleo, Komesina le Tumau. Silasila le faatautoga na faatauto ai nisi o outou ananei. O le mea uma lava na e ui mai ai. Na e ui mai le mea lea o le tuu o lou... Ioe. Leaga e le se tauto pepelo le mea lea na ita ai ia Tuilaepa ma lau ai ia Laaulialemalietoa o le tauto pepelo. Leai ma se mea. Na tatou iloa le set up e Tuilaepa i lena aso. Ioe. Uma lelei e o atu ma totonu ua uma ona faatonu ia le alii foi sa saofai i le Fofoga Fetalai i lena taimi. Uma lelei. Plan. Ioe, ahead mea. A le uiga lena Samoa o le tala. Uiga lena o le tala. Ioe. Ia saili lelei mea ia. Ia aua ne i toe... Le alii foi lea o lo o saofai mai nei i le Komesina, e lelei pe a toe saili lelei le Komesina o lo o tulai mai i le taimi nei. Ou te le masani ai. Ou te le iloa. Ae talu ai le saofai i le panel, ioe, i le suesuega a leoleo, Natu, malo le soifua uso, tai le mafuta mai. I le taua o suesuega a leoleo, lea na fai faamasinoga a leoleo lava ia, e saofai i totonu ia Afamasaga, lea ua tulai mai i le taimi nei. Po o a lava la isi mea faamaonia o lana galue faaleoleo, but ua pisipisia. Ioe. Ua pisipisia. Ae sa mataua ma le tamaitai o Moafanua ma polokalame pe faalua ea na mataua. Ioe ona o le vaai a le tatou atunuu ua uma le taimi kolone, e le tatau ona toe alu atu se palagi e toe taitaia ia pe komesina o leoleo o le tatou atunuu. But ina ua tulai mai faafitauli ia, pau lava lea o le mea tatou te toe vaai i ai. O lea, leaga talu ai ona e le o faamaoni o tatou tagata i le tofiga faakomesina o leoleo, then why not bring a palagi back? E le gata ina tau atu ai i lo tatou atunuu le le faamaoni o tagata i lo latou valaauina. Ia, se i toe faaonoono atu mea tau kolone, mea, ai po lena. Ae afai la e alu atu le kolone perform le performance e gata ai performance. O le a la le tala a le tatou atunuu? E le o se faleaoga lea e tatau ona toe tilotilo i le tatou atunuu mo le mea e tau e faamaoni o tagata i lo latou valaauina. O ka faatautoga na faia nei, leoleo. Ioe, uma atu le isi toa-10 o, lae le isi. O ka. Se i vaai tatou tatou Samoa i ai. Ioe. Ia, o lena, ua ou lava, ua ou manatu ua uma au mataupu, ma ua lava ua ta lou taimi, ia, ona e i ai foi nai tuatuanoa o lenei afiafi. Samoa le atunuu pele, ou te toe pai tasi atu lava i le media a le tatou atunuu, ae ou te le i tuua le tatou nofoa. Ioe. Media le tatou atunuu, afai e te iloa e le i lava le aoaoina feagai ma mea ia, aua te toe saofai mai i ina. A e iloa foi e leai ni au fesili e mafai ona ia, ua le faamaumaua le ea leaga e te o sioki le ea i totonu, maumau ai le ea i lo alu atu manava i totonu. A e iloa e te auleaga, teuteu faalelei. Ioe. A e iloa e te loto leaga, nana, manava i totonu le loto leaga. Faaali mai facial expression lelei e alofagia ai outou e le lalolagi. Ioe. O a outou fesili, pule outou. Pe ni fesili lelei, pe ni fesili e le oo i ai le malosi o lau tautua. Leaga o le mea tau mili le mea lena. Mea tau outou. Fesili ai le mea e gata ai le fesili. A o lau tou amio, mea la na ala ai ona fai le mea e tau o le Code of Ethics. O le amioga e faatino ai outou galuega. A talanoa la i le amioga, e include ai le dress code. Leaga o lau amio e afua atu, e afua atu lau dress code i lau amio. O le a lau amio? Ou te tumama. Ioe. Ae a faapea o lau amio i le fale e te faigaelo, aua la le avea tuu i le fale le amioga, ae sui, sui, change something, sui le amio e te alu ma oe i o. Ae tuu ai lau amio ma lau masani i le fale o le faigaelo. Ioe. E le o avatua, I'm not pointing finger to any particular person, to all of you. Ioe. Ina. A outou iloa e lefulefua foliga, teuteu. Teuteu pasi. Ioe. A faapea, a outou o atu outou silasila ma le taitai o le atunuu. Leaga la, na tou te masani i le sa Palemia, tasi lena faigaelo lea e i ai nei. Ioe. Tasi lena tagata e le alu atu e le selua le ulu. E tau foefoe atu somo maka. Ioe. A o vaaiga uma ia, e vaai i ai le lalolagi. A ko aku la matuaiga mea na na practice e outou mai le taitai talu ai, o le a se tou vaai i le taitai o le Malo o lo o i ai i le taimi lenei? E le faatamala. O le a le mea e faamatala mai i ina, lelei le toalua, lelei le faletua. E le faatamala le faletua o le Palemia i laei. Leaga foi e le faia e se Palemia ona laei. Ia, o a la laei lelei o Tuilaepa e fai pe a faapea e le o vaai atu lava Samoa o nofo mai sona toalua i mea a le Malo e fai mai. Ia lona uiga la pau lava le mea ua i ai le malosi o si toeaina o ia e toe faia ona laei. Ia o lena, o le fautuaga lea i le media, ia, a sau foi lea tama mai o tipi o tagavai, na o lou tino e va, ioe. Faapena, teuteu le pasi, teuteu le pasi. Auleaga, teuteu. Ou te le o fai atu aulelei, ou te auleaga foi le mea lena lea na, ioe, ou te feliuliuai i luma o le faata, ou te le before I come here. Ah, e latou foi la, e latou foi ia lau producer fai mai, se ai a kae le faata ia oe li o foliga. Ae o le mafuaaga lena. Aisha, it's not for me, but for those people who are watching me. Ioe. Uma lau polokalame, lava nei aso tatou feiloai i le aso taeao, ia, ma le afioga ia Leota i le tatou polokalame masani, o le tatou malo masani na i le aso taeao. Mo le taimi nei, la outou auauna masani, Tuilaepa faafetai Lio Sua. Manuia tele Samoa ma i ona taitai, manuia foi le usugafono a le Ekalesia Aoao o le EFKS o lo o feagai i le taimi nei. Manuia taitai o Ekalesia e fia i Samoa. Lau Afioga i le Palemia o lo o tu i le foe le taitaia o lo tatou atunuu. Faataitai i lau media le mea o le laei e feagai ma le lalolagi. Faafetai taimi o le faleaoga. Ioe. For me, from day one o le tautua le siufofoga o le taeao fou, o lana dress code lea. Isi vai, ua fia le mau suki ua kiga le, ioe, ko i ngā mea na fai ai. Manuia tele outou faiva. Tatou feiloai i taeao, pe a pule alofa le Atua e taitai ai le soifua ma le ola. Mo le taimi nei, o la outou auauna masani Tuilaepa, faafetai Lio Sua, soifua ia ma ia manuia ia le aso.